Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung chini taklai ni election ni kau no tui se sisa salai na, abo election ni kau khe tma hing khe, chung nai ye nai asing khe lai phaimo sal ni saltham skang rao wo bari khe ye saphihlaimo rao chung khna ou. Keha bai keha khe party keha no wang wang khe nangkhruhlai ya, abo dei khe salaimo rao pho no chung khna ha. Khe arpho taoh wo chung nai ye nai asing khe election sampha ruh, akhe tre brouh rao khasi ruh, election sampha ruh brouh rao khasi ruh hing ye samo dei khe ye, taoh wo chung nai ye nuh ye tongmo bo panda khe ye keha khakchangmo kau samchum se. Hing khe chini YouTuber rao ni bsing yo pho bangma brouh taoh wo bchi ye kau kaham sanai rao no pho no nuhsaphi ha khe mo bo panda bari khe khakchang ye ma tong ou. Khe abo dei no joto pho je taoh wo abo dei khe bchi ya kho khe ong ye tongnai rao pho kaham khe bchilai ye keha khe ye thangha khe ye samung thangha dol keha khe onglai ye samung tanglai mai asing khe taklai ni bo election no le je khe pho chini Bru no Kanchanpur ni kau no sai tha asing khe, Kanchanpur 60 constituency wo le chini Bru no je khe pho MLA le ma chá ha hing ye chung 100% guarantee ri ye samai ou. Bo se arpho, bo tre sal ni saltham ni skang wo boro tingtang onglai ha sing khe, jambia jambia ong ye tong ha sing khe, Bru ong ya mani tre being pho de ong ye thanng no hing ye aboro pho no chung uaingsouh naima phai ou. Khe abo ni baoh panda wo boro wo chung joto bchi yag naima le chung public rao, akhe tre leader khe ong ye tongnai rao pho bchi yag naima le, jora tong sning yo tre sal ni saltham election sal souhphai ya kho ni skang wo, bchilai ye, keha party no nangkhruh ye je buktima party le sasaoh ni dopha ni baoh ye choung ye tong, ba sasaoh ni dopha ni baoh ye kose ye kau sa tong, abo no chung choungsaolai ye chini future, chini abisot ni kau no chung choungsaolai ye, chung bung no se nangkhruh mai ha sing khe hamnai hing ye nrao joto no pho ma se ri phi ou. Mami hing khe boro wo keha party no ar khe se khe di hing ye sa naima le, abo le bo pho no gothe thaih ya mo bo panda wo. Abo le nrao joto pho choung ye laruh nai hing ye ang asa khe ou, sbo no nangkhruh nai, sbo no nangkhruh ya. Akhe sbo no taoh wo chung songsa ye hoihgra mai khe, sbo no plái khe hoihgra mai khe chini bo panda wo buskang wo samchinsa asa maimo tong ou hing ye chung abo choungmai, abo joto suh rao le nrao kaham sinai hing ye ang asa khe ou. Khe abo ni bo panda boro ang ar khe ar khe no khe sti, ar khe ar khe no khe di hing ye le sa ye tong si ya. Je boro wo kaham khe ye chung no nangkhruh ye tongnai ba chini dopha ni bo panda wo, dopha hing khe Bru dopha ma chouh ya. Chung joto chini kong bara khe ong ye tongnai chini 19, 20 tribes je tongnai Tripura wo, brao ni abisot bo panda wo choung ye uanasao ye tongnai, abo bung no se chung nangkhruh ye plái khe ye khe ni nangsouh ye tong ou taoh ni bo jora wo le. Hing khe skang skang lai phaimo video rao wo ang sa ni choungmo pho abo mano, ang samo pho abo no. Mami hing khe boro wo chung jambia jambia khe ye bo ni pho, bo ni pho, bo ni pho hing ye chung dol khaohlai ye tong ya mani khe ye, chung krungha wo dol khe kthumha ruma khe onggra ye chung bo taklai ni 2023 election wo le je khe pho chung plái khe ongruh ye, jang jang bai keha bai pho mkha koi yag ya khe ye, chini ha bagra raja bai pho no mkha koi yag ya. Akhe chung ching chung wo pho no tre uanalai tong ni nang ya, lachikri onglai tong nang ya khe ye chung dolha wo khrah khe ye chung pal ong ye, chung nangkhruh ye taklai ni election no batailai ruh ha sing khe, 100% chung chini Bru no pai nai, chini Bru pai ye Bru pho MLA no ong nai hing ye abo chung srai srai khe simai ou. Khe abo ni bo panda wo je leader khe ong ye tongnai rao pho sisa mkha choungslái ruhmai khe hamnai jora tong sning yo, mami khe khnang ye bu wo uaingsouh ye ma tong wano. Purbe phuh wo ang akhe ong ya kho ni skang wo akhe ong ruh khe chakhamu hing ye yakgu wo sa ye tong ya mani khe taoh wo jora tong sning yo chung kose ruh ye chung realize khe ruh ye chung choungkhlai ruh ye samung tang ruh mai ha sing khe, chini jati ni bo panda wo pho no ham panda tongnai. Akhe tre chini Bru maha thaoh ya, joto chini kong bara ni bo panda pho no joto khakchang laimaimo tong wano hing ye ma choung ou. Hing khe tre boro gbangma brouh rao salai phi ou, bo chini India ha ba bo ba democracy ha, je chung mchumo, je sbo no nangkhruh mchu, akhe je buktima dol wo tong mchu, abo ba chini je chung mchumo dei khe se chung tongmai ou hing ye salai phi ou. Hing khe abo pho no kaugboino, chung democracy ha hing ye no si ou, chung janja ni choungmo chung chini je mchumo abo no chung khe mai ou, tang mai ou. Nung mchu mi hing khe thaichu de bahchanai, da de bahchanai, matma bahchanai, abo je pho no bahcha tongmai ou, khe nung vote soh naima pho no nini je mchumo no keha pho no no aro wo force khe mai ya, keha pho no no phaing sing khe sothing la mai ya, aro party yo vote ri ya khe nung no kthang tong ya, nung no mai chá ri ya hing ye keha pho no nung no abo dei khe ampa orai ye skri skri khe tong mi le keha pho no kroi. Khe abo ni baoh panda wo, arpho boro wo chung choung naima khe, je chung sbo no vote ri ha sing khe, sbo no chung plái khe ye khe ha sing khe, chini abuiso tongphi, chini abuiso ni baoh panda wo chung asa maimo tongphi, abo bung no se taoh wo chung bini loge yo ruh ye se chung snungra ni nang ou, bini loge yo tong ye se chung bung bai baha chung chini phaing no tre rao ri ye lagra ni nang ou. Candidate le joto no bahcha mchu ou, akhe MLA pho joto no chá mchu ou. Arpho boro wo chung abo dei khe ye janja ni nung pai khebu nung chá di, ang pai khebu ang chá nai hing ye boro chounglai tong ya mani khe ye, taoh wo le chung thangha ong naima ni jora se, thangha ong ye chung plái khe ye keha no tuisa ni nang ou. Je ong pho Bru se aboro ba song ye tong ya sing khe, specially chini 60 Kanchanpur, aboro ni kau no ma sa ou, ajang chini North Tripura ni, ajang khaoh bai ni kau no sa tha sing khe, aro je Kanchanpur ni bsing yo pho, aboro pho bangma candidate chini Bru bahcha ye tong ou. Ajang taoh wo yakgu thaoh wo uchih khna phi ha, Kopi Mba pho se taoh le tong ha hing ye. Hing khe aro Kopi Mba wo bahcha phi tongnai pho, abo pho chini Bru no, chini sir Bimanjoy Reang ong khna bini mmung khe. Hing khe abo ni tre IPFT wo bahchanai bo sir Prem Kumar tongphi ou, akhe tre CPIM wo bahcha tongnai bo sir Rajendra Reang tongphi ou, akhe tre Thaiphlung wo bahcha tongnai bo chini sir Songkor Reang, ba Ata Songkor Reang bung tongphi ou, khe jang tre Motha wo, Tipra Motha wo motoi yo bahcha tongnai pho no sir Philip Kumar Reang tong ou. Khe abo dei khe pa se chung nai ye tha sing khe chini Bru srouh se. Hing khe boro se chung ching chung se wailai ye tong ou, chung ching chung se khailai tong ou, tre being le kroi se kroi aboro. Tongphi pho no mklau dei khe tong ye yiksa tong ou na khe being khe. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni jora wo, taoh wo boro chung Thaiphlung ni wang, akhe tre Kopi Mba ni wang, akhe tre tma tma pho tma tma pho abo dei khe chung wang wang khe dol khaohlai tongmo slái le. Krungha zaga wo chung dol khe ye chung nangkhruhlai ye tha sing khe, abo no chung kaham khe ye 100% bung no paiha hing ye si pho no si nai, akhe bung no plái khe pho no chung bung no MLA khe ye, chini Bru ni MLA khe bung no bini bkhang no chung naimai nai. Boro ang sisa personal khe samchumo khe, personal aini opinion khe ang samchumo khe, bo se, nrao no srai srai khe le tre wai le sa ye tong ni nangsi nai ya hing ye ma choung ou, bo ma signboard wo nrao vote ri di, bo bung no ri di hing le nrao no sa ye tongnai nangsi nai ya hing ye ma choung ou, tma hing khe nrao kaham khe bchipai ha, sbo no vote ri yag nai, sbo le jati ni baoh panda wo, sbo le chini dopha ni baoh panda wo, Bru khe Bru maha chouh ong ya mani. Akhe tre Bru ni khuiphi ye pho, kongbara khe ong ye tongnai ba, chung bai takhu bungso krunglaimo joto jati chung kongbara rao baoh panda wo khe ye, abo Isor ni baoh panda wo choungsao ye uana tongnaiha le sbo. Abo bung no nrao kaham khe choung ye simai nai. Akhe nrao nai ye pho no nuh ye tong tang ye ma choung ou khe aro mi nrao jan jani nrao election ni somoi souhphai ha sing khe, election ni sal souhphai ha sing khe, tre gbang baluh si ya, tre salnoi saltham se tong se ou, boro ni bsing yo nrao kaham khe choungsuh ye nrao vote rilai di. Akhe je vote rinai ba candidate bahcha tongnai joto no aini channel dei khe ye all the best, ang keha wish khe ni mchuphi ou, aini khakchangmo kau sa ni mchuphi ou. Je ja party ni ong pho no kaham kaham khe ye bahlai ktulai kroi khe ye, chung chini bo election sal no chung chang chang khe lai rilai ye, nang plái ong pho pho chini Bru ong ha sing khe, abo se chung tre khakchang ye nuh nai. Abo ni baoh panda wo joto je candidate bahcha ye tongnai bai akhe je joto public nai ye tongnai rao no aini channel dei khe ye khakchangmo kau no joto no ma saphi ou. Khe kathaohmo wo ang tre thaiha kau sa ni mchumo khe, bo khe aini personal opinion se, ang saoh keha wo choung ye naimo ma se. Abo khe, aini choungmo dei yo khe bodei khe se ang mchumo khe, Kanchanpur 60 constituency ba North Tripura ni bsing yo, je party pho no paithou, party le bo bo hing le sasi ya, omo tui pho ongthou, je pho no Motha tongtha, je pho no ongthou. Arpho bo bo hing le ang le sasi ya, arpho ang mchumo khe, ang sa ni mchumo khe, je party ni ong ye bahcha ye plái ong pho chini Bru se ong nai, aro North Tripura wo khe Bru MLA ong nai nang ou. Bru MLA ong ye tong ha sing khe, abo le keha khakchangmai ong ye chung si ou, bo se arpho jang bia, jang bia khe ong ye, jang pho pai ya, jang pho pai ya khe ye, jang bai jang bai soila de yakraoh kraoh khe onglai ye tha sing khe, abo se bethe khe chung keha public ong ye chung bkha wo chá ya khe ma tongmo le. Khe abo ong ano hing ye no, baso skang lai phaimo video rao pho sasu ma sasoi ou, akhe khelaimo hamnai ba hamnai hing ye, abo dei rao pho no ma saphi ou. Khe aro mi tre boro chung, boro ri di, boro ri di pho no salai tongnai pho no nang si ya, abo chung joto no sipai ou, khe nai ye pho no nuhpai ou. Khe aro mi je joto leader khe ong ye tongnai rao pho, kaham khe choungsuhlai ye planning lalai ye, je jat party ni ong ye bahcha pho, plái ong ha sing khe chini Bru se plái ong nai, abo no se joto public rao le khakchang ou. Keha no pho bo khe hamo, bo khe hamya hing le chung le keha no pho nuhkhlai mai ya. Public je candidate khe bahcha ye tongnai rao le joto se intellectual se, joto se lekha pora nang brouh sroh se, joto se education nang brouh sroh se. Education kroi tong ha sing khe keha intellectual simo rungmo sa pho kroi tong ha sing khe bung candidate ticket mai yag nai mani bini keha maimarma se bini aboro se souhmai ya, abo ma level wo se bung souhmai ya. Khe aro mi chung boro le keha candidate no pho chung tola khe bung no gyan kroi dei khe chung nai ye nuhmai ya, khe bung no abo dei khe saohka tei yakma bia khe pho no chung bung no kau sa yagnaima kroi. Tma hing khe joto je candidate khe bahcha tongnai brao intellectual sroh se, intellectual bai intellectual onglai no brao aro batailai ye tong. Keha bai keha mklau sloihlai ni slehlai ye tongmo ni baoh panda no brao taoh wo pho kau banglai ye tong ou. Khe aro mi chung boro gyan kroi, gyan kroi hing ye chung salai tongnaima pho no kroi. Gyan tong baoh ye no candidate ni ticket mai ye tong ou. Gyan kroi tong sing khe brao candidate bahcha ye tongnai rao ni bsing yo brao keha pho se MLA chánaima ni ticket rao pho se mai ya ong kha mo. Khe abo ni baoh panda wo chung comments khelaimo rao pho keha keha no direct khe point out khe keha keha ni mmung no la ye, abo dei khe comments hamya rao khelai ya man khe tongmai khe ham nai. Chung je brouh no saphi pho, chung chá yag phi tongphi pho, chung kau bai le samai ou, akhe bung le sisa le gothoi thaih ya, bo bini pha khe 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 hamo, kma khe khe hamo. Abo deima rao se chung comments wo pho salai khe ham nai. Direct direct khe chung mmung khui ye, akhe kma kma pho kau chaya rao bai su ye, abo dei khe comments rao khelai ya man khe nrao tonglai mai khe ham nai. Tma hing khe joto candidate se sinai rungnai rao sroh se, sinai rungnaimo ni baoh panda no brao candidate bahcha mai ou hing ye abo no chung silai na. Khe aro mi chung comments rao khe pho respect ri ye chung brom toing ye je brouh no sa yag nai phi pho chung abo dei khe comments rao wo nrao no soi di. Ba nrao no comments dei khe rao pho siri phi di hing ye nrao joto no ma kchaihphi ou. Khe skang skang live phaimo video rao nai ye nai sing khe comments rao ja pore nai mchang ya, pore nai kthai ya khe ye soi ye comments khenai rao pho no tonglai phai ou. Khe aro mi uaingsouh ye nrao abo dei khe comments hamya rao ta khelai di. Comments option nrao no ri ye tongmo le kau hamya hamya sanaima, brouh no saphi lai naima, abo jama ni baoh panda no comments box option ri ye tongmo ya. Kaukti kaham sasu de mai no, kaukti kaham de nrao thing yo ri yagmo rao mai no hing ye se comments box le nrao no comments dei khe siri yagmo ni baoh panda wo option ri ye tong ou. Khe tre ang asuh kau bang sasi ya, baso ang je kau saphaimo rao ni bsing yo nrao gothoi yag ya kau rao ta sing khe nrao khoma khe di, khe tre nrao ma asuh kaukti rimchimo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.